Program in sim lhang inge kati. Nomtah a ina kilamkai diu hintin. Amasapen in hitabang phat hoitah eipeu Pathen thangvah in umhen. Chanu Hoipichong Kipgen, samasa thapehna le nulam choppehna, kin thempu Upa Thanglet Kipgen apalen ahin, phat homtuh Pa Paojangul Haokip, keima kahitan, thangvah taona hi Evangelist Jamthang in einei peh uvintin, maicham luidohna um intin, chujou tengle maicham luidohna hin nei ding Nu Veining anu intin, chujou tengle chun vahchoi la a u tia konin hintin, hiche akichai tengle vangthumpehna kin thempu a kona hintin, Upa Thanglet Kipgen apalen. Phat mang ding ho hile, akhatna insung mite hintin, abana nulam ho. Hiche tilouva phat mang nom tenten um ahile, lungset tah in kihetsah tau hite. Kipa thuseina hi insung bepa Pa Thangminlen, ama in mang intin, phat chai taona tubulpa Pu Helun. Naseipeh uvin lang, ahe ajah lou a jongle. Chu program chomcha kahin phonlhah hintin, iphat ho jouse Pathen henga pehdohna Evangelist Jamthang, ama nakou ve. Tuni Pichong kin le donga hung kisalal ho ahin, itoh itham ho jouseu, i program u apatna pana achaichan, ikin gon bang uva gari jo theina diuvin keima in Pathen henga phat ho jouse lhandohna hin nei kate o. Kakipah uve, ka Pa u ka Pathen u. Nangma in lungsetna kidang nangman neichan uvin. Phat masa a hiche in neipa in akin gonna lhakhat lhani masanga ana gonna ho, anikho le aphat ho, Hepa nangma in hitichun neipeuvin, tuni phat jong kin gon nikho, ani loupi ni jong damsel a nangman neimusah jiuvin, namin sangtah in kathangvah uvin ahi. Tunia ama kin a ilhah u Nu Hoipichong khatvei hung ding le kipah inte. Khut ana beng u te. Tengle a in neipu jong hungin ama khatvei hung ding le kipah inte. Kipah e, topi kit uvin tin, atepi henlang atepu jongle, jou tengle insung miten phat anei, phat ahin phong tan tin, kaphon thei khamkham amani kahin phon hin tin, tuin phat aban a che u hitin, maicham luidohna, Nu Veining, anu ama phat napeu te. Kadindoh popo le chomcha khat sei de sei lele. Isei nom nom kisei in tin tunia chu kasei lou chu sei lou ahitai na. Nin hethem uvin lang, keng le kang a u le nao ho jouse. Ajo phat le insung mi phat le pasal ho hi dei tan. Kei kahung vel dindoh thei talou ti jeh a chu. Kipa thu amahon asei u chu hung lhing lou ding ahi tina ahipon. Numei hi ilunggel iseidoh a le, ilungthim hi ana vah dom jin. Seithei lou, lunggel lhing lou. Tengle hitobang program jong hi, kigong theilou ding hitam tia hi kingaito ahin, hinkho chomcha kinei ahin, hijeh a chu Pathen in lhasam tah a taona te ho eisanpeh uva tuni nikho a, Pathen lungsetna channa mel a mu thei dinga keng le kang a khosung mite henlang, u le nao hijongle, phone kabol theilou ho in jong eihung lhahpi uvin, kabol thei ho jong lungset tah in, manphat mantam tah tengle nakeuva jong hung louva, thil choi nanei soh kei uva nahung ho hi kangaito a le kei a dingin asang kasah in, mantam kasah in, Chongboi hi, aneopen ahin, ama hi a u nu lam kichom nailou ahin, ahivangin ama hi akibol la hile nu lam chop toh kikop paipai hen ti chu, tulai hinkho seithei ahitapon, tehchih cheh a thi jong kium tapon, gal le tol toh, phatboi toh kiti a, lhasam tah le gingchao tah a hung kibol hijongle u le nao ho jousen neihetthempi diuvin kahung tao kit in, gamla tahtah a hunga insung mite ho jong na um uvin, tengle, naicha cha a hung jong na um uvin, akiminphah jouse ngailutna neitah a neihung lhahpeh uva, bahara nan kiseng uva, tengle thil choi ima nan choi kit nalai ho hi kangaito a le kiphet lam jong um kasa in, kei sah dou jou ding jong ahipon, hijeh chun, nachung cheh uva, nachan cheh uva dingin, kipa thu naboncha chunga kahin sei in ahi e. Mi banga houlim thei jong kahipon, kagyan jong amang jin sei ding kati ahile, katijat man jong hilou, kalungneo man jong hilou, akei kei mong mong a hin lunglhom kahin, khosunga jong hi atum beh beh a sei ding jong dimset ahin, ahivangin, kahung tonsot jou pon, tu le be kahin sol a, ahita chu, kahin chotsah jeng ahin, hiti ho jouse kihetthempi tah a, program ho a eihung lhahpi ho jouse jong khosung mite chunga, kipa thu kahin sei in, tengle tu le be ho jong hi, tu chapa le be chapan a u anao ahin kiloikhom lhon a, ahita chu mat thei thei ahin mat lhon a, sol thei thei asol lhon a, ahita hi hung kimang u ahin. Hiche a jong hi alhasam, neh le chah ahin lang don ding, neh ding hijongle, abei avan ho jouse jong hi dimset a hung um ding ahin, hiche jouse hi u le nao hon, neingailut na maban uva neihethem kit uvin ti hi kahung taona ahin, tua hi, chanu Hoipichong hi apa nga lah ahin, tua hi thum um ahin, thum lah ahi, atahpa hi Sahlang gam a Kangpokpi langa um ahi, hijeh chun ama hi ahung thei tapon, apalai, apa noiya pa hi ahin, thum hing lah ahin, ta tuni a hi, apa Metbei pen, apa len bana pa chu adin thei talou jeh chun anoiya pa hi hung ding ding ahitan, ama chunga jong kipa thu kasei in, damsel a ahung lhun jeh in, abailam lam kasei in kating, nei ngah lel behseh jiuvin. Sei ding tamtam le um jongle, nomtah a kigel bon le, sei ding kisei thei lou a, gangchal a sei dinga nin mop jeh in, kalungthim jong hi akichem ji in. Jongle, maicham sem ding chu, maicham kaluidoh a le, kichai jeng ding ahi jeh chu, ahi jongle phat kahin kithum a, hijeh chu kahin sei jong chu, seikhel seival jong um maithei ahi, alhinglel jong, ahung gamkon ho chunga jong kipa thu sei ding jong tamtah um in hijongle, asei lhing tai tin nang nei lahpeh uvin lang, ken maicham kahin luidoh na ding chu chan chu tante, kakipah e. Kipa umin. Insunga mipa in, hin sot sei heo ti chu kahin geldoh khat umin. Keiva nu jang hi ahung dindoh le kichai thei ji lou hi. Thusei ding chu kipeh be jeng hin na. Khatvei hi, khatvei, kahin sei sao jep ding hin. Kana ding khat umin. Hichea chun ama jang hi akap dinga lom tah ahi jeh chun, nuijatna ding hung kap hih beu. Akap ma jong hi, kap ma kap thim ahitai, loinu hi. Hung dindoh le sao a sao ji, ahivang thusei tamtah tah aseidoh ji. Hichun nute ho hin sei ding tamtah het jiu hin na. Hichun insunga minu chunga jong kipa thu seiuvin. Abana ana cheu hitin, Vahchoila. A u te akitin, amaho chu koi koi hiu ham, amaho phat napeu te. Amasa in tuni in, keini jong hi lasa them kahi hon pon. Program kigotna pat in Pi Chong hin la nei sahpeh hon in atin. Jong kalunghang hi u artist hi ma kisei in kati le. Ngai hi nang na jao. Ti jeh a chu kahung din hon hin tin. Aman in request hon jeh a chu kahung din hon hin thip man jong hi pon tin. Tuni a nao kinao hung ho jouse na chung jeh uva kipa thu kan sei hon in. La chu kan sah hon tite. Hello, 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 hello. O ka nao boinu, Pakai sin eipe, ka pang choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, ka hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lungkhaina ding. Ol, ol in jitan boinu. King ni dingin sol tange. Amsa, alang sul na lete. Pakai malsomna toh hung hon khomin. O ka nao boipu, ka chanu hi, hin pe tange. Ka lungthim u suna thei din, hin bol hih un, hin lungset un. Jingsung le Pakai lungkhaina ding. Ol, ol in jitan boinu. King ni dingin sol tange. Amsa, alang sul na lete. Pakai malsomna toh hung hon khomin. Pakai nacha hi akingeina a, tanpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lungkhaina ding. Ol, ol in jitan boinu. King ni dingin sol tange. Amsa, alang sul na lete. Pakai malsomna toh hung hon khomin. O ka chunnu ngai, chita kate, nei dingin. Ka toidon lai lhun e jongle, na thu hin nil nil pong kate, singsung le Pakai, hei na ding. Ol ol in chinge he nu. In nei ding in chi tange. Hamsang pha a ka hung kit te. Pakai malsomna toh hung hon nange. Pao min, ami chu la Lhingjou Jamsang a them hanin. Khosunga lasa them atam cheh cheh in, nupi ho jong, nungah ho te lhangan tang hitauvin. Kipa umin, aban ana chalou hitin. Tua hi kin thempu Vangthumpih na phat, apalen, Upa Thanglet ama phat napeu hite. Phat pha le damna eipe pau, i Pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Tuni nikho a phat ho hi ka ngaito ji le, vannoi leiset boina le lungkhamna, gal le tol lah hinkho iman nauva jong, Pathen mina chanute ho thathapi thei, nulam choppi thei, thahna bol thei a kium ji hi ka ngaito le, hitobang phatna eipui a, hatchungnung Pathen chu avelin thangvahna kahin pen ahi. Ka kipah in, ka moute hon la ahin sa in, hibanga lasa them, mou pha kinei a, mou hoi kinei jong hi ka kipah in Pathen ka thangvah ahin ahi. Hinlah, amangcha ho hi themlou khat hi um a, akihedoh ji ahiuvin. Abul kisuh ji lou hi dam ta hi ka ngaito thim ji ahin. Thil phatah khat jong chu imanchah themlou ahile, ima apang lou ahi ne. Insunga hi tua kilhadoh ding nu hen lang, koi insung hijongle insung hi hoiya kon ham tile minu mipa a kon ahi. Insung kivaipoh themlou chu hoilai a kium jongle mi seisetna kichang ahi ne. U le naote ho, kei kapha jong kati ahipoi. Eiho, ihinna dan mong mong u hi, hiti hin akium in ahile, phamo kasa ji hen hen. Tuni in kachanu lhahna ding chungchanga kasopipan, Heu, nang nahung pan ding ahi, apalen la hung theilou ding ahin atin ahile, hung da ding kati le, insung hiche numei lhahna hi adol tah chu insunga, insung mipa tehse pu, tehse hon, apute ho um hinang le abol ding ahi. Insung min pate hon abol ding kidei ahin. Hijeh chun marriage kin lang ahi phat le khun thempu pastor ngai ahi ne. Hiche naopui, chule numei lhahna kiti hi insung kin ahin, insung mipa mopohna ahi ti hi athah thah in akigel don Pathen kathangvah ahi ne. Hinla aum theilou jongle, houbung sunga head deacon, ahiloule pastor, ideisah tah khat ho jong Pathen mina kouva taona mansah thei ahi ne. Tuni in kachanu Vangthumpih dinga hung kikou hi kangaito le, thupi kasan. Kei hoina, phatna, chihna, pilna jeh hilouva, apa hina a ihung kikou ahin. Keia bol theina ima umlou ahi, ahivanga Pathen in tuni nikho a hi kakhut kakeng le kalungthim kahinna pumpi hi amanchah ding tin Pathen kathangvah ahin ahi. Tunin taona iman masang uvin kaseinom themkhat aumin, Bible hi ivetna hile Genesis bung 30, 31, 32 lang hi vetna hile, Bible a kiminphah ho le Bible a nachen ho ivetna hile, apu Jacob, apu Laban in anung ahin del a, achungchang thu ahung khol a chun, ima kholdoh lou phat in, agom lam hin sei le akile in, akile got phat in, ipi asei em? Atupa hi agingmo in, hijongle setna khat hin gel khante tin, Pathen angsunga akitah tah a dinna dingin, apupa hin thu khat alhah in. Genesis bung 11, chang 31 chu, 50 chu ivetna hile, hitin aseipeh in ahi, atupa chunga chun. Jacob chunga chun, kachanu teni le, kachanu teni hi, nan suhgenthei a, jidang nan hol a, nan nei a nahile, Pathen ken he hijongleng, vana um Pathen ahet ahi, kihet in atipeh in ahi. Chanu inei soh kei u, chapa inei soh kei u. Insunga ichanu aga keng neina agenthei tho le kithohna soh kei. Hiche chu ihet them a, mi chanu khat ikou a le isuhgenthei ahile, eichanu min abol genthei ding ngaito ngai. Hiche helou hela mi tamtah in amounu uicha bol a abol a, atehpu le atehpi in milou a abol a, ama chanu min ahin bol genthei le ama ji. Hiche chu hilou ahi. Kachanu le kachapa min angailut ding le, angailut thei ding le, ka insunga hung lhung jouse, kamoute ho chu kangailut ding chu asah lhai, Pathen thangvah in um hen lang. Min icha bol pha hen lang, in mi cha kibol se hen lang le ti, kiti chu lungthim hoilou len pentah insunga kadeilou pentah ahi. U le naote ho, hiti hi imasang uva thil um ahi jeh a chu tuna isei u chu, ahung lhung thei ding thil um ahi jeh a chu, hiche hoa kona ikiven doh theina ding uva chu, mi masa hon jong, Laban in jong atupa chunga chu, numei dang nan kipui a nahile, Pathen in ahet ahi, tuna hi chu song ilhoh khom uva, khum a iphu hi ahet u ahi, nahet ding ahi, atipeh tah chu. Tunin jong katupa Thangboi, Pathen in nagonpeh thil chunga hi, tunia hi napute ginna le napute jana toh kilhon a, Pathen naginna toh kilhon a, naji phatecha na hinkho lhumkei a nakoi dinga Pakai mina katem nahi ne. Chingthei tah in hinkho mang hon lang. Chingthei tah in numei in, nao in jong, kachanun jong, nahet ding chu adang lou, Ruth chu ipi jeh a namdang chidang namdang Pathen ahotte, Moab mite chu Pathen helou mi hiu chu, ahivanga amouva agapan phatna chu ipi dinga ama kona, Ruth a kona chu Jesu Christa hung pengdoh ham iti ahile, atehpi angailut, angailutna dihtah angailut chu lolhing tah a Jerusalem a patna hung uva, Moab gam a neh le chah ding seh neh tah ahin jot uva, Pathen helou te gam ahin jot uva, Pathen in agotna u chu, apau thita, achate ni, pasal teni thita, amou teni le anu, Gup lah a numei thum hinga numei pasal thum thi u ahi ta chu. Phat na chu naomi kinungle ding kigo a, akinungle ding, Boi, nangni umdan hon tan. Nanu teni in, nanu koma, na insunga kiche hon tan, kei kile tange. Hiti chun amou teni achom in, kikhenna thu asei ahile, khatnu in a unun adalha, anaonu in Ruth in, Henu, kei vang nathi thina thing thing, nathi thina kathi ding, na Pathen chu kei Pathen hiding ahi, ati phat na Pathen lunglhaina aseidoh chu Pathen thangvah in um hen la. Pathen lunglhaina aseidoh laitah chu, na Pathen jong kei Pathen hiding ahi ati chu. Milim houte hija, Pathen hou dihtah dia kipedoh chu Pathen in ithangvah uve le. Hiche jeh a chu, atehpi angailutna lolona chu. Hiche a chu ajipa hung thi ta, midang angailut ding behseh um talou, atehpi maimai hijeh chu. Nathi thina thing, nache chena thing thing, na Pathen kei Pathen hiding ati laitah a chu. Pathen lunglhaina aseidoh kha chu. Phat na adalha jou talou, anung ajui chu. Agalhun phat na, Bethlehem langa hung kile phat na mihon, "Eh, Naomi ahung te, chinu khu Naomi Jesu hilou ham?" ti. "Naomi ahung niti hiuvin, mi genthei nu, mi vangse nu niti jeng tang," ati chu. Christian te hin hou ding deina thil hi mo jot jot lou ding. Avetsah hi chu. Kila lhah phat na amaun an neh ninna gam a, Moab gam langa cheu te ache uva ahile, Pathen lunghanna toh kha u ahi. U le nao te ho, ka ngaito le, tunin, akilha ding nu, boinu, nang hi, ka ngaito le, ka chanu in, nahet ding chu. Thil hi insunga ilunghan man a jong lungthim se put lou ding. Insunga ilungnop ngona ama jongle lungthim se la inu ipa, itehpi itehpu koma sei ding. Min ichan gei khat bol gentheina in nei jongle, naji chu nakikhenpi thei talou ding, nanga ahi phat na, Pathen janggopna nachan hon phat na chu, midang pe thei talou, nanga ahi phat na chu, nakikol det khe ding chu nang kin hi. Pathen angsunga chingthei tah in kon naman hon ding. Insunga najo chana, natheilou khal lampi a thilpha bol dinga nakigot ding, Pathen lunglhaina natoh ding nakigot ding hi Pakai mina kaseipeh nom ahile. Najinei vanga chapang behseh nei jeh in kalungkham in, najinei ni. An hon theilouva, jou khat le alhunna te di an lo kha diu em. Puchau hon theilou, chang le sep theilou, iti diam ta kalungkham e. Hiche jong hi, insung miten, alhunna ten phatecha nakikep them uva, chapang lunglhom, thalhom ahi tin het them uva, doi dip ma nadip uva, nahil tho uva, nakipui diuva, Pakai mina kahin tem nahiuvin ahi. Tunin, na inchenna khosahna, Bible in asei chu, ajipa ngailut ding chu, hiche chu, Bible in, anu min anu apa lhakanga aji abeh ding ahi ati ahi. Najipa nangailut ding chu, namopohna ahi. Naja ding, nagin ding, Pathen ama angsunga athua nanun ding, pasal in naji phatecha a nangailut ding, na-it ding chu athupi pentah. Numei in apasal ahin ja a, pasal in aji angailut le akalhah um talou, asukhen thei ding umlou beh, Pathen thangvah um hen lang. Thil chom lungchom igel le, hoiya ba Pathen in insunga vaihom ding. Na u, nang sanga hen jo um tin, nang sang neo jo hung um intin, insunga mou len mou neo hung um intin. Min itin iti, Napu hin nang jongle, insung mite, nalhunna te nangailut ding chu. Hiti chu nasuhmil lou ding, Pakai mina kan tem jongle. Athupi pen a chu, insunga Pathen nalhakang lou ding. Naji dinga natao jing ding, na insung dinga natao ding, nacha dinga natao ding. Mihem hi koima apha kiumlou le, ipotdoh le, guh ding lah ding le, setna thil phalou ngen sengin mihem chunga vai ahom paipai ji ja. Pathen Lhagao Theng apan lou ahile, koimacha kipengdoh joulou. Hijeh hin chingthei tah in hinkho nanman nakingailut nauva, nakih diu pa hi thupi pentah Pathen lhaso lou hela. Kasei banga Ruth hinkho isei bang uva chu, naji Pathen chu nang Pathen hijeng. Naji chonchon a nachon thilse lama kitho ding hilouva, thil hoi lam le thil pha lama nakithopi ding, nahu ding, pan nalah ding, athua nanun ding. Nagin ding, naja Bible in, numei in apasal agin ding, aja ding chu, atoh ding lenpen a koi hijeng. Tulai a numei a thunei jo a pan ji hi, insung boina hiji ahi. Hiche jeh a hi thil boi ahi. Thil khat nadei um jongle, chapang lunglhom nahi nalai a, nanu napa koma, naji koma nasei ding. Phatecha a, e nu e pa chi kadei e, hiche bol u te nati ngai. Min ahoilou jeh a phatlouna amu a, chuchu nang seijui thei ponte tile, namo lunghanna nakitom a, insunga nanu chu bol lou ding. Kei thu kilah lou le ti hi um thei lou ding. Na pasal in, incheng khat, jinei khat, chanei khat ahi a, na pasal in kisong tah a, lam ajotna kalsonna na atoh le, phatecha najui ding, inchen semna dinga pan nalah hon ding. Na inkote, na lhunna ten, na sanga len, na u te ho jong um mai thei chu, mou jong tamtah um mai thei chu. Na lhunna ten nang seh seh nan doh lou kipah hi tang angai hilou chu. Doh dinga lom mou um. Alen pen doh dam, koi doh dam ti, akitoh chat doh ding um. I kidong heta mo lhaset dong hilou. Doh lou ding ahung kidoh kha jongle insunga hi. Insung ken ahi chu. Mou thum le li ken ahi nang, aneo pen thu kimang hen nang, anei men anga men in, ama thu kila hen nang, ama thu thu chu kino nang. Doh dinga lom a dong lou kium hen nang le. Hoilang inchenna um ding. Hithei lou. Kah kah le mipi a ding hung kan sei ji, na ngaithem uvin lang. Kei insunga dinga hung kasei ahi. U le nao te ho. Inchen nom ahi tile. Lam adih tah ahi chat. Doh dinga lom, tun dinga lom. Hicho jouse che hung kidoh toh chat na. Vai in hom a lam jotna le insung nom jeng. Doh lou ding ding hung kidoh, tun lou ding hung kitun a. Khat not tha ma kikoi ahile. Alhase ho chu jol jou ji talou. Hinla, nangni, Pathen jal in thu khat nan don. Neo jo ni upa ni hon. Mi upa ni hon in, na mopohna hon, alen alen hi, nao, chingthei nang hi. Ka chanun chingthei ta. Mi upa insunga vaihom ding hi. Chingthei tah in. Meitei te khu. Akinao kidal u, boxing kisu nang, champong kisalin kihu jole, ahen khat, he, he, he. Atia le, ahen thu ngai mi tin, anga jing u chu. Eia te he kitu ti lou. Ahen thu la kinung lou. Ahen thu la kichon lou. Insunga kivaihomna a, nanu napa, nani nagang, nakidoh ding, koi doh thei um am ti, nahet, thu khat bol ding um jongle, koi doh thei um am ti hi, nakithu khat hon ding, insunga thilpha bolna ahi, pan nalah hon ding hi. Pakai mina ikitem ahi te, tia chu naji nangailut ding, athua nanun ding, naji naja ding. Pasal mi mo deh duang, ajin phatah a asem a, phatah a atoi a nai le min ja thei chu. Chingle jong le ajin abol mitmo ahile mi jousen kivet dan tin, kinoise le. Hijeh chun thil jouse chunga hi namopohna len ahi. Mi upa neina chunga navaihom them ngai ahi ti hi phat chomcha kahung houlim ahin. Kei hin hitalou hen kati le kangailut behseh jin. Ima jouse kei insung jong, mi insung jong, aphalou jouse phat le kati ji hin kahin sei ji le, kaseikhel jong um ji hen in. Seikhel um jong le kingaidam u tin, Pathen in eingaidam u hen lang. Tunin kachanu ahin, kachapa ahin, katute vangthumpi ding hi aneipa Pathen ahin, vangneipa chu vana um ahin. Mu theilouva ilah uva jong lha ahin, Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni chondan u ahet soh kei ahin. Michonsepa khut jong ahet ahin. Michonsepa khut jong amanchah ding ahin, Pathen kathangvah ahin ahi. Hijeh chun tunia hi Pathen thilbol theina in phattheina keiya kona um theilou, Pathen a ithum diu ahi jeh in, chate nin, chule naosen jong khat um tam, kai ni ham, khat ham. Ama tu jao thei le pha ding. Hung tu ta, akom hung tu. Naosen, api in hin pom in tin, hin topi in tin, anu le apa, Pathen maiya kineosah tah in hung dilson in lang. Pon pha ngailou pi chu. Pathen lunglhaina to ding phat le vut lah kibol ding bou chu. Maicham jong, maicham koi nom nom jo le nang koi ve thei u ahi nalai in. Tunia hi, tute ni, chate ni, Pakai angsunga vangthumpina inei ni diu ahi toh kilhon in, maicham hung kisem in, ti jong hi Pathen angsunga phatthei channa maicham ahi theina dingin Pathen koma taopina inei diu ahi jeh in, inei kham kham chung uva lunglhai sela ipeh cheh diu Pakai mina ikitem nau hin tin, kakipah lheh jengin. Um nalai am? Um le, hung tang khoh lou pi. Phat um tum e. Eiho hin maicham hi alou thei louva igel u ahin. EBC sunga maicham hi ta kibol le, Pastor pan ipi sei am? Maicham a dinga Jesu Christa Pathen in eipeh u ahitai. Maicham tho hi, athupi e ati, thupi nagel behseh ji ati. Di kasah tan nan chu. Hijongle, eiho chepina khat hi, ichepi lou, ilunglhai kit lou ahi jeh a chu. Tunia maicham insung mite, hitobang tohgon lentah inei nau chunga, anu le apan insung miten maicham ahin sem u hi, Pathen in gimnamtui in eihin sanpeh diuvin Pathen koma itaovin ahi. Ken taopehna hin nei inge kating, nangho Pakai angsunga mit sing soh kei u hite. Hepa, tuni in kachate ni chunga nahung kichoisang in lang. Hepa, nangman ji nei thei dinga chanu neipeh ho kagel le, thupi kasan, loupi kasan, namin kathangvah ahi. O Pathen, nangman ji nei thei, cha nei thei a nakoina chunga hin cha le nao mihing dinga cha neilou jong chu ahithei lou ahi jeh in, Pakai Pathen, nangin o Pakai, chanu chapa melhoi tahtah naipeh ding nia kataopeh ahi. Pakai, insung phatthei channa le, insung vaihom theina le, insunga goljo theina le, insunga vangboh theina kiti hi nanga kona bou um ahi jeh in tunin kachate ni chunga nangin hamphatna vangphatna naipeh dia katao ahi. Pakai, juning saning in hinsah in lang, sum le pai hinsah in lang, cha le nao hin sa in lang, Pakai Pathen nei le gou hin sa in lang, chihna themna toh damtheina toh, na min loupi domsang dingin nangin phatthei nan boh ding nakhut thenga kan lhan kit in ahi. Ken ima kabol thei poi, apa kahi. Ima kabol thei poi, kangailui, kalungset in. Hiche peng hiche phatthei nan kape thei poi, Pakai, nakhut a ima jouse um ahi jeh in nangin phatthei nan boh a, ahinkho lhum kei hon a, akingailut hon a, ahinkho lhum kei hon a, kitoh hon a, Christian insung dihtah semdoh thei, minu pha, mipa pha nan so ding a kataopi ahin ahi. Hepa, lungset them Pathen, nangma tah in insunga, o, mapui jingin na Lhagao Theng in akal a hon a, chonset thil phalou hung kilang ding um jongle, nangma Lhagao Theng in gom in lang nangin chonset thil phalou toh ong lentah na khan ding a katao ahi. Hepa, tuni nikho a, Pakai, nu le pa maicham, u le nao te hon maicham ahin sem u hi, ka chate ni a dingin gimnamtui tah nan sanpeh a kataopi ahi nahi. Hiche jouse chunga nang hung kichoisang in lang, nung lama a, Pakai Pathen houbung sunga, kho sunga, gam sunga, seiphat thei le na min jal a, Pakai na loupi phongdoh thei hi dingin nangin phatthei boh a damtheina napeh dinga, tuni nikho a apa ken ima kape thei poi, na thilbol theina nangin ka chate ni chunga nan pe a. Chukit jongle katunu jong nangin phatthei nan boh a, nangman vang le ham nan pe a, chidam ludamna nan pe dingin nakhut theng a kan lhan kit in ahi. Hiche jouse ngaichatna chu tuni a hin, apa ken lhasam le lhinglel pen tah jongle nakoma chonset thina kanam lai tah uva, athisan mantam tah hung lhatdoh tia thudoh kit, ka Pakai Jesu Christa mina kahung taopi ahi. Amen. Keima phat hichan chun tin bolkhel seikhel aum le, Pathen in eingaidam tauvin te, kakipah e. Amen. Palina konin vangthumpehna nanei tauvin, lungmon um lheh jengin, in thempu, in pau chunga kipa thu isei uvin ahi. Banin, phat ana che kit utin program a phat mang ding ahin, insung mite kiti in chia hi, koi koi ding diham kahepoi, amaho insung mite khat khat na nahung kilhah thei u ahi, ti chu insung mite phat kan hong e. Amen. Tuni nikho a, hiche lai muna hung kalsong, Hoipichong kin chunga hung kalsong ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Kei dingin, sei ding um poi, kasei nom chu ahile, insung mite hi themkhat kakiphonsah nom in. Hichun themkhat kana hin kodoh ing kating. Hiche chu, akhatna, Thanglet apalen. Hello. Kipa ume, ama hi palen ahi, tu le tua dinga palen pen ahi. Aban, Thongpao apa. Veining anu. Amkhosat te nupa. Paojangol le aloinu. Letgunsang le aloinu. Kipa ume. Asopi numei chengse. Anite ho ahin, aute ho ahin, anaote ho ahin. Kipa ume. Kei hi hile kakipong nai hin, kei hi a u kahin. Hoipichong apa te lah a dinga atahpen pa ama um ta hih jongle, ama apalen pen pa chate lah a pasal lah a atahpen kahi ti chu kahin phon nom ahi. Kei phat chan chu tante, kipah e. Kei hung ding ing katin. Insung mi la hung kiti le kei hi ga tou thing e kati le ahi thei jep hi. Ka kipah e, thah le lhanga hung kalso u le nao, adih a jong, gamla tah tah a, Ukhrul gamlanga kona, ahilou le, Singngat langa pat a hung hon hung pontho thei un nachung uva kipa thu kahin phong e. Chubana jong, khotol mite ho jong, tohkhoh lai hijeh in, keiin mi hi umpon te kati hin, kagel sanga, imai u akimu lheh lhuh jeng le katha hung nom in, nei ngailutnau ahung kilang adih in, khosunga tohbuh toh le tham hin dalha a, hung kalsonga, amel kamu ho, chung kipa thu kasei nom in. Tu chunga hin, kin le dong hung kigon ahin kagel a hile. Kei hi kalungkham mamo a kituntun kahi. Ka inkote kipei jeng uva. Injo le kei kigel a hi, kol keh nai tah lhah uva hi dam kati ahi. Injo le, mei a lhum khu banga, lhum khu sunga chomlut banga hi jum le ja kithoh dam kati. Ka inkote hung kipei pei u, kajite, kachate, ahin bol bol uvin ahile, tuni hin, kei jong amilim lim uva kahung dingdoh thei e. Chubana jong, kin thempu a hung panpi u, kei dinga ka upa tah, ka penbompi kei chunga tah ahin. Ama jong, hiche a dinga hi, insung mite in, numei ho chang, ahilou le chate ho, pasal ho chang in, ahin geldoh uva, apalen u ahin geldoh uva, hiche a dinga hi lom tah ahi, ahin ti uva, ahin koi jiuvin jong, insung miten apau geldoh in kakipah in, achung uva kipa thu kasei kit e. Tuni nikho hi, ken marriage kabol ni sangin jong katha anom in, kakipana chate chunga ipah nin. Chate hi pasal thum le numei ni kanei in. Hiche lah a hin, tuni a uva sathana ineipeh nu hi, aneo penpen ahitai. Injo a upa uvin, ahin dindohsah tauvin, pasal thum ahin, numei ni sah se ahin, hiche lah a hin, kagel a hile, cha hi kitam nei le, nom ding dan ahin, program kihou ding ahin. Numei hi adih dan, numei hi akihou lou jeh in, program jong hi, tuni adih dih hi, kasim le sathana, nulam chopna lang, achaina lang nahi kit tan. Kadip avot hi. Ama chunga program neina ding hi aum behseh tapoi. Sathana hi. Hiti kaga gel ji le amau toh hin kaneh khomna diu hi thil dang dang um lou, hitobang program aneh khomna diu um behseh lou ding kagingchai. A u nu khom nalai jin, kalung among jin. Hijongle, phat hung kitol dungjuia chu kihomtho dan kahin sei hin. Tuni a kakipana khat, VA ho chunga jong kakipana lentah aumin, chule khosung mite ho chunga jong. Adeh in, VA ho jong haosapu jong, chule secretary pa hung tuna. Amani hi boi lheh jongle tunin, amani in loupi tah a hung lhahpi ho hi kagel a le, katepna ho hi amani in eingaisangpi ho hi ti hi kipa thu kasei ahin. Adeh insung mite langa tunia hi conduct dinga hung kilhengdoh paocha hi, einaocha kaga um pouve, kacheuvin kaum pouve, kakouva, Boi, nangman hilai a hi, kina hi, tunia nangma in conduct nanla a, hiche phat hi nan kitol ding tante kati le, ama insung mi hina chun ahung nom jengin kakipah in. Tunia kipa thu sei ding, tunia hi kipa thu sei ding tamtah um hijongle, chu chu jou lang le, aban in, phat chai lang jongle hung um intin. Kakipana ho hi, keiho hi tunin pasal jouvin hesonin kahin phong tan. hiche lah a hin, kachate hin, apate ho hi tamin apha tapon, kagel le kalung athom hao jin. Mipa hina hin, pasal atama le lungmon umin. Hijeh a chu, kei chate hin apate nga ho hi apha jou tapon, thum vang ahiuvin, ti hi kaga seidoh nom ahin, mihem kahom tho jin. Nun le khan, khankho, nunkho in tu teng le, mi hi pasal langa hung kiche ji phat le, pasal kihom tho ji ahi. Hiche ahi jeh a chu pasal hom thona hung kilang ji ahin. Keiho hi, Kipgen titi jongle, tuni a hung dingdoh pa, a upa u chu, keiho insunga, Khuplung akhai khai aumin, Kipgen sunga jong, Khuplung akhai akhai aumin, abo abo aumin tia chu. Tuni a upa u Silsi pa hung dingdoh pa chu, ama chu bulpi pa ahi. Ihet them diu chu, ama chu bulpi pa ahin, keiho hi apa neo teu kahi tauvin. Hita hi, keiho sunga jong tuni a hi, hitabang kin le dong kabolnauva, custom a kabolnauva hin, ihung lhahpeh u, sopi u le nao ho chunga jong kakipah e ti thu kaphon ahin. Kipana hi tamtah sei ding aumin, kino behseh pou tin, mehon ho jong avat thim lheh nalai uvin, tun thim a ineh sang ol neh neh u tin. Kasei nom pen tah chu, nilhah lang jongle, insung mite neocha cha sokhomna, an nehna kinei, kibol in chu jong hi, sahap lang vang chu le naho ding kati pon, nehkhomna lang joh ahi. Ha, neh ai neh diu ahi ti hi, kaga seidoh nom in tin. Tuni nikho a kipa thu kaseina ahi, seikhel koi kamin phah lou um am ti hi kakigel ahi. Hijongle, ho jouse chu, gel phah lou ho chu gel phah lou hin tin. Kipa thu kaga seinomna a, hitan chun tin, seikhel um a le, kingaithem ute, kakipah e. Amen. Me avat nalai tin kapa chun, me bel thum ho tola kitung hitale kilom in. Ipi hijongle, nomtah a kimanchah diu hin tin, Singngat langa che ding ho jong kino hih uvin lang, nangho lang lampi nom tan na. Chulai kah bou hi lampi nom lou hin. Chulai kah lampi nop lai ang chu minute 15 bou kijot hi lam kachan. Ipi jongle, nomtah in kimanchah diu hin tin achaina lang hitan, nu lam ho phat, amaho phat napeu te, koi in aman diu ham, amaho phat kahin pe e. Hello. Amasan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi Hoipichang nu lam chop ni ahin, nu lam tamtah um jongle, ga kitum seina louvin na. Kapa teni hi ni seh seh ahin. Hiche kapa teni chilhah sese hi atumin kahung kiloikhom kit uvin. Keiho hin sum themkhat khat kahin dong uvin. Ami chu mi 23 kahiuvin. Kangpokpi langa jong um uvin, Khakol langa jong ka um uvin, mun chom cha kachen u le aboi a kaboi u. Hijongle tunia hi ahung kham kham in, thilpeh kanei diu ahin. Tuni kachoh u kahin choi u chu ahile, dop jou jong ahipon, langkun kahin dalha uvin, amun a peh thei ahilou jeh chun, mattress khat kahin cho uvin. 10,000 val man khat kahin cho uve. Hiche chu Pichong kahin pehdoh ding u ahin, keiho hi akilom kahi bouvin. Kapa teni ni seh seh chilhah sese hi, 23 chu kakilom u ahi bouvin. Hiti jeh a chu, tunia hi Pichong in jong, neocha hijongle kipah tah a nakisan ding, nomtah a nana imut na hon dinga kahin cho u ahi e. Chule tuin, nu lam ho hung cheng cheng chu, mi themcha khat hijongle hung dingdoh uvin lang, athil chu khulanga um jongle, eihon va hin lim ga kilahpiu tin. Thilpehna tobang khat hi ga neidoh leu hen, pha ding ham ti chu kahin sei ahin, Pichong le aloipa hung dingdoh hon in lang, lim hi ga kilau hite, kei phat hichan chu tante. Aphate. Chibai kibol veu. Hello. Kipa umin. Tua chu Gambih number 1 ti ahi. Tua hi Gambih number 2 ho kahung kipat diu ahi. Tuni nula mi na, Gambih number 1, number 2 a kahung kikhen u ahi. Eiho hi Songdo toh Gothol hiche, Mongjang Chavang phai vel lah kah a, themkhat khat aning akoi kah a. Kimu phehna kahung kipeh u ahin. Kivaijep lang u anu vai sunga um. Ultrasound la a numei ahi pasal hi ga khol to ding. Hiche dungjuiya chu nulam sum don ding katiu le, hiche lom lom bol ding chu nom kasa pouvin. Keiho jong chu lai kah a, athem them a kahung kiloikhom u le. Tuni hin kalamkai nu, ka chairman nu keng kating. Ama jong ama atahsa tah aboi tah jeh chun, ama aphat lom, amang dinga lomnun hin mang thei tahih jongle akhel a chu keima kahung ding hin tin. Chulai kah a kiloikhom hon jong tunia kanaonu ngailutna a, 100 200 cha jongle kahin dong khom uvin, hoi hen lang hoi hih jongle pi tongin jong. Chulai vel kah lah a nani te, na u te, na nao te in. Kajo kham kham uva kahin bolpeh u hi. Hoi hen lang hoi hih jongle kipah tah a neisanpeh diu ahi ti toh kahin seidoh nom hin tin. Chulai kah a chu, kasei lhinglou khat na umin. Songdo toh, Chavang phai Mongjang Gothol tai kahung kilon khom khom u le. Ana chu mi 20. Mi 20 chu kahung kisuto kham ham uvin chuteng chun, kabol thei dan dan u kahin bol diu hin tin. Tuin, ka u Ningboi le ka ni Hoining chu hung dingdoh hon in lang. Nanu lam ho cheng cheng in kipa thilpeh kapeh nom u, kabol nom pen u chu kahin bol diu ahin. Tun Pi Chong le aloipa hung dingdoh le kipa um inte. Athil chu mi bol kha lou beh Sintex kahin choh u ahi o. Koima chan jong agu mang theina lou dinga asina hi. Pi Chong nu lam te thilpeh ta kan kijih uai nalai e. Athil chu chulanga khu. Lin behseh na dop lut dia boi jeh na chulanga khu kan dalha uva asin bou vai kikhut sa nu he o. Nu lam um chang chang hung dingdoh uvin lang. Gambih number 1 te bol bang banga chu kihon jong kan bol diu. Hung uvo le. Nu lam a um chang chang hung uvo le. Eiho phat hi chan chu tante number 2 te a. Hung vo, hung vo. Gambih 1 ho le 2 ho koi ho hoi jo vam hin ve vo. Thudang tamtah jong sei ding jong aumpon, tua hi ka u, tuni a kin thempu hinlapa kapa Thanglet chate ni, ka u teni in. Amani ahung theilou jeh a chu kei eihin ngansi hon ahin. Kapa jong chun abol thei ahi nan, ahivanga, nulam te a numei a ahi jeh chun. Kani te ho jong chu ngansi thei ahin, ahivanga chu kihoutoh theilou jeh uva chu kin kahin bol hintin. Chi hi, eiho, hilai vel ho het be dingin ga kisei da dile, ka u Pi Neng hi, Morphei Tampak a haosa te mounu, U Kai jinu khu ahin. Ama toh anaonu chun, anaonu ka u Them a ahin, chi hi Pi Chong in hung le le phante. Tu phat hi sot tam le kidei hin, ahung ding thei thei hung ding vo. Na kipe tutu le nin pe kha diu ham ta ka vet le le la khat cha ni doh ahiu chu. Thu bia ka sei lou, la vangsa ka pan ning jeh a chu ka hung len doh ahin. Masapen in, hitabang phat pha, phat ho eipeh u Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tuni a, Pi Chongsa kithana a hung kalsong ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuchung Pi Chongsa kitha, ajinei a sa kithana hin, helpau, vohpi sa le vohchal sa hetna dum tile, hoiche chu hoiche ham, hoiche chu hoiche ham ti hile. Tuna hi, anungsang jong, phumin che solin kipgen mama hi. Amajon te jong kipgen mama ahi. Insung khat kicheng tu nahi uvin. Tunin Pi Chong hi ka pahcha in. Thil a kom ama dinga jong neokhat houlim ka neipi nom in. Ajeh chu seisetna hilouvin Thadou venga um agam konte Pi Chong majon te hi, phumin che solouvin inkoteu jou lah a na lhah jiuvin pao le ham ho jong hi dei banga hi, Thadou pao, Haokip pao ti hi tho thei lou um ahi. Ahile chulai muna Pi Chong ana kiche a, tuchunga hilai insunga sa kithana kin ibol uva, men le mol thu isei bol u hi. Insung miten akipgen sunga, khulanga Thadou venga ho vang, majon te vang kahepon. Hilai insung, Gulut te insunga dinga missionary a Chongpi hi ahin sol ahi. Chua chu khulanga Thadou venga um ho hihen lang, ajeh veiya um ho hijongle, kipgen e kiti pao dang tho ho sese chu ahithei chan a Chongpi in naban kailuna pao nahil ding ahi. Chua chu nahil them phat le insung, akipgen insung jong chu mi ahung pung intin, chule kilungsetna le kingailutna jong hi hung um jep jep ding ahi ti kaseidoh nom in e. Chua chu hapan a napan hon ding, napao toh nakitho hon ding. Pao kiti hi imna pao kila ahin, akhoh pon pao chu, pao jouse tho thei ahi. Sap pao hita ta, Kol pao hita ta, Meitei pao hita ta, ahilou le Gangte, Vaiphei, Hmar, Lusei pao jouse hi het angai in ahi. Ahivanga atah tah teng le eima mother tongue ati. Ipao, ihina pa chu them hijongle hin, ikithem chu nana diuvin, Thadou venga um Chongpi majon te temna kahin nei kit in ahi. Kakipah in hiche khosung hi, khoneocha hijongle, hitabang jinei, kilhahna marriage ahilou ahile, chule sa kithana chungchang a jong hin, men le mol chungchang in jong, khosung mi hi kiboina umlou helin, hitichun kipah tah in thanom tah in akichal lha in, chule nachal lha jiuvin ahile, khomite ho jouse chunga jong pachatna le achunguva kipa thu jong kasei kit in ahi. Hichu midang kimkhat chu, khodang chu, men le mol a kinel boi a, hia kina, ahilou ahile kinoto, hitabang hi aum soso uvin. Ahinla tuni chan hin Pathen jal in, kei jong kum 75 kahitan, hichunga hin 72 a pat a chu haosat kahin poh ahin. Hichunga hin kavet le tuni chan hin, men le mol a, phungmin chesu louvin, acheng khom ho hi, Haokip jong akiumin, Kipgen jong aumin, chule Gangte jong akiumin, Vaiphei jong akiumin, acheng khom ho jouse hi kin neina uva jong boina umlou helin, achai kipah thanom tah in, nu hi achai thei uvin ahile, khomite ho chunga jong avelin kipa thu kasei in ahi. Hichun Pi Chong, tuni hin nangma hi akipgen masen hijongle, hilang Gothol Kipgen nahi tapon, Thadou veng Kipgen nahi tan. Hichea chu nachena hi, ipi jeh a jinei kahim, ipi jeh a hilanga um kahim, ipi jeh a pasal kanei ham ti hi nageldoh angaiyin. Ajeh chu nanu nakote in, nanu napa na u te hon missionary a nasol u ahin. Napasal jong chu mi phamo tah ana hinante, aphalama napui ahile natoh ga um ahi nahi. Chule natepi natepu jong chu lhagao lama An hat tah hijongle, na hat be sah cheh ding. Chule nang hat lou hijongle chun, nang jong amaho umchan na tho a na pan ding ahitan. Tua hi guthol pao a na pao talou ding, Thadou veng pao a na pao ding ahitai. Chea chu Chongpin jong, na tepi, na tepu, langkhat na vang sei le, akho jong na tepi na tepu vang chu kinah pin ting, kiti vang le nom lou ding ahitai. Na ja ding ahi. Hilanga na hingnu le na hingpa hi, na nu na pa ahin, hijongle amani na dalha a, khulanga khu um nai tai jeh in khulanga na pasal nu le pa chu na nu na pa ahitan ahi. Asopi ho chu na sopi hi ding ahitan ahi. Hijeh a chu chingthei tah a, injona palen in maicham a ahin sei banga chu, Ruth te chungchang thu asei banga chu tomngai tah a na pan ding. Nang na min aphat na, na hoi na, na inchen aphat na ahile, na pate ho, na nute ho jong, na ute ho jong kipah ding, amin u pha ding. Chule koi khoa kona hung ham o tile, guthol a kona hung e tile, aguthol jong chu, kho min jong chu pha ding ahi. Aguthol haosa kei kahi jeh a chu, akei jong chu kamin hung pha peh ding ahi. Na min mo a na chat ve ahile, koi kho ham tile guthol ho te hiti bep ham o kiti pa chu ahile, kho jong na ju u ahin, haosa upa jong na ju u ahin. Hijeh chun, tunu kei ding katu ahitan, tunu Chongpi in phatecha a khosung minthanna ding le na nu na pa kipana ding, na u na naote ho kipana ding na gel a, na toh le tham hijongle, lou lho thing po hijongle, vui in lei khut banga khu, na khut na pan na la teitei ding. Nikhat tou na kinah hon a na pa uvin kinung chi ta nati jongle, kei a nung chi da hung kai poi tina kong koi cha khe le chun, na del doh taponte. Hichan geiya chu numei in pasal hi tu angai ti hi ka seidoh nom e. Ka kipah in, man le mol jong ichai tauvin, kipah thanom tah in, alang lang, kitup tah in ichai thei uvin kipah umin, chule tuni program jong hi, nulam pro ho jong, bol ding dol a bol ho jong hi, kingailutna ahin, na nulam te hon jong, na ngailu uvin, hei kingailutna na itoh ji uvin, na chung cheh uva jong kipa thu avel kasei nahi. Kipah umin, kei jong tuna hi program thum kanei hi. Kanei ahile MLA, ex MLA Manga, ajinu toh akichen kal kum 50 thinna lopna kahin peh u ahin. Ahile hilai ahile khosung ahi kit in. Ima kihi jongle khosung kho khat akihi jeh a chu ikhosunga program uma lhah lou ding chu, kei dinga mun dang sanga chu koi pa man kaji le kanu kina nei le kaji lang kakai hiu hu ve tile. Kei jong chu khosung langa pang kahi tan, khulanga. Adang chu ka drop ma hilai a hi um kahi tan. Ipi jongle, nahon sanga mi mi vang nati uvin lang, sang kaneh thei, kaneh thei lou, kahepon. Mi chu mani mu ham jo na chatam kathum le pi uvin, akom va kacha kakiom sa thua kadon e. Hichan geiya chu pan kala hi kei jong. Kipah umin, ikivaihomna ho, itoh ho, alang alang a lunglhai seren pau hi, Pathen in avel in jong phatthei boh hen lang. Chanu chapa tamtah nasan tin, nanchen nanlou chen, nakhangtou vin tin, Thadou venga, namin phatna lama nakithang tahen Chongpi te nupa, kaphatthei bohna nahen e, napu in, kakipah e, Pathen in ithu phatthei boh tahen. Kipah umin, Inpi pu jong nulam ho phatna hung ding ahin. Pi jongle, khosunga Inpi pu in naote ni phatthei bohna le vangthumpina kamchang tah a nei tan kipa thu isei uvin. Nulam ho chu tamtah um nalai u le kiti ahin, amaho jong kichai tauvin, pi jongle tunia dingin akhumkhana lang hitan, agamkon hoa konin phat chomkhat neipeuvin ti hijeh chun amaho phat ana peu hite agamkon hoa pat in. Amasapen in, hichan in pui uva, kipa Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tuchung, hichung kinna kahung nau ahin. Iga vet nai le. Hung gamkon lang ho hi chapang chacha, kum lhom chacha kahi. Kiphat lam jong aume. Ahinla. Keiho khoa pasal khat in. Thil jouse chu akap a kipei pei ahin, an ko kha teng le. Ahi chi lai phat toh phat, phat phat le, kimangcha ahi ti dan in na. Aphat hung kitol, hung kitol le, pate ho khang hung kichai phat na hi. Chapang kihi jong le kipang ahitai. Ti hi, iga seidoh nom u ahi. Janlhah pat in hung kimanchah nau kan tou ve, kan tou ve le. Inpi pun jong. Khosung mi, khochaga ho, angailu. Ti hi akimu in, tuni, tuchan in jong. Ilah uva apang thei in kipa um lheh in, koi tabang khat haosa jong chu, khosunga kin um jong le jao lou khat um chu. Anop anop mo chu, khochaga dinga chu jong khu. Dammo veiset tilou a chu, adih dih a chu, tu chung dung ho bang hin, inpi pu chu jao da hen nang hita le. Pi Chongpa chu nom asah talou ding chu. Nga kitum seina hi hi in, Haokip le Kipgen hi nei jal tin. Haokip chunga jong chu hi nge, abom sung khat chu hen nang, ahung jao da nang le ima gel ponte. Khai chom chom ahung hi teng le, khochaga ho dinga chu nom ji lou e. Ti khat chu kaga seidoh nom in e. Khosung jong angailut ji hin kavet le, houbung sung ngai jong hin pan la inte. Houbung kivaipoh jong hi nom inte ti hi kagingcha in. Keiho khoa jong khun, ka haosapu jong khun, khosung angailu in. Chuteng jong le houbung sung jong angailu in. Houbung kivaipoh, kho kivaipoh jong anom in. Tuni houbung lang ga ti le. Kumbul til in i pastor pau, laiya i pastor pau. Keiho langa ahung un. Lai pastor quarter thu ahon na. Themkhat iti seida panpina. Ti dan khat chu ahung nei. Achu kei jong lai kahung lhun le kageldoh in koi jeng kah chu, pastor quarter chu kakive hen u. Tamtah kipudoh hi jong le, i sum jong themkhat kipudoh, houbung jong themkhat kipudoh a, kavet de tin kagache, kagavet, kalung alhai lheh jeng in na. Kipa um lheh jeng in. I pastor pau vang chu ana um poi. Ahin jong chu kavel uvin, kagavel, kalung u alhai lheh jeng in. Hiti mong mong bou hita, tia khu keihon kan dalha uvin ahi. Hiti chu kipa thu kaga seina bana chu, kan sei sei le hung sao jeh ma kan ban seidoh ahi. Tu chung ahin, Pi Chong chungchang ahin, janlhah in jong ijakai chu iti chun in tousei, in tousei uvin bepa in jong amaho achanchin dan u ho jouse ahin tousei tan, ihesoh tauvin. Ahethem lou ho chu, ipi tia Zou pao jong kija ham ti jong i um diu ahin na, tu chunga hi. Keiho kiti le, Singngat langa khu, i hung kisuhto ahile chun, Zou pao, Paite pao, Thangkhal pao, akivian sunga khat na. Ki um kit hi chu, tua hi, langa hi, eimi kiti le, tua i tho pao hi, bon chu kei a kihou hi chu. Ho langa chu, eimi jong le, i hung kisuhto ahile chun pao kikim kei ji. Ti khat chu ahi. Hijongle, mi chun ama ahina pa chu adalhah nom lou. Koima cha hen na. Tun jong neo lam ka thu khu isei ahile, tamai chu. Asunga cheng jong, Guite jong um, Haolai jong, Kipgen jong, Hangsing, tamtah um u. Ahi, ama khu, ahinau chu mang dih lou pi chu. Paite a um vang, Zomi a um vang, vang khu na. Ahinau chu mang dih lou, tuni in jong. Sopite ho, ti tau te, keiho hung gam kon cheng hi. Janlhah a sei ho jouse chu he uvin. Ahina pa hi koima cha in kidalhah nom lou ahi jeh in. Tuni a hi, mi min le Pi Chong a hung kichen a kona hi, ajo jong inpi pun ahin sei in. Pi Chong a kona hung ichen ham khat amaho hi, hung kile ro diu ti tau te. Nidang a ana umna pao a kona hung kile ro diu ahitai. Ti hi kaga seidoh nom in, kipa um lheh jeng in mi min jong. Gal le tol um lou hile, Pi Chong toh hung kicheng kha mai, kicheng kha lou mai thei ahin na. Gal le tol ahung um le, volunteer a hung pan kha le, hetai hung lhai le le le, hung kicheng kha. Pathen jangvop kiti ho chu na. Pathen thilgon kiti ho chu hiti ho tabang ahi kati nom in ahi. Ama jong insung uva, insung mi ahin, insunga hung lut ahin, Pathen in damna pen tin hoisel in, ahung lutna a pan la in tin, hitahen ti chu, apalen in availhahna bana ken jong kan seidoh nom in, kipa thu hin sei be leng. Nangho in nei vailhahna bang tah in hung kondoh jou hih jongleng, keiho in ka so kham kham uva, ka hung kimai khom khom uva, ka hung konna uva, nangho in ijakai kaitoh thei thei, boltoh thei thei in nei boltoh peh uvin. Tuni kin hi hoisel cha, i chelhah tha, i chelhah thei tah jeh uvin, na chung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Jouvin inpi pun jong asei in, koi tabang khat te chu man jeh a jong akin u kichai thei lou ana. Tia mi um ahi, ahin, tuin inpi pu jaona in thil jouse hoisel a i chelhah thei jeh uvin avel vel in na chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Nidang in ka pa ana dam lai chun, tua Tharo venga inkote ho, Mimin pa, Mimin apu tiu te, apu Pa Chinjamang ho, ana let, amaho khang lai chun ka pa ho toh ana kivop jiuva. Insung mi hita chun ana kivop vop jiu ahin. Ahile atu chung Mimin le Chongpi hung kichen na jong chu, khulanga kiphuna dinga hung chu jan lang kasei na, abe pau dammo jong te hin hijongle. Thuning thukah ijakai hetlou jiu chun, akei jong chu in ti mo uvin, be pa dan a chu kahung, atu chunga ahin sei kit uvin, hung da tange no kachi uvin, kati le, nahung ding ahi. Pi Chongte, te pi chun, ipa thakhel a nakinei ahitai ati le. Min eingaichat thei ahile, ipi chu kisei thei hih jongle, o, ilim beh kitoh hen ta hi. Kahung ahin, ahin kasei nan, hiti ho phat a ga din ding, ikum le lhan jong atoh lou lai hin, hijongle. Hoisel a i chelhah tha, i chelhah thei jiu ahi, na chung uva kive, avel a kipa thu kahin sei in ahi. Keima phat cheh chu tante kakipah e. Kipa thu seina, gamkon ho a konin ngai tauvin tuin, abanin kipa thu seina mama insung bepa, Pa Thangminlen. Ama phat hin tin, aman phat ahin kilah chai teng le, phat chai taona, tubulpa, Pu Helun, ama hin tin, tuin insung bepa, Pa Thangminlen, ama phat kahin pe e. Kipa min, tuni, Pi Chong Samasa le, Nu Lamchoppi na kin a, hung kalsong sah le vei a, nu le pa, pi le pu te, pa vetsahna in salam kahin pe e. Tuni, kipa thu kahin sei ding hi, aban a, atam in. Sei thei hijongle kahin sei ding ma hin tin, angaidan in kip mei diu hin tin. Hiche insung kin kimanna ding ahin. Insung mi hi kiboi ahi, ana kiboi a. Gu toh, dai toh, ti toh ahi jeh hin, ana kiboi in. Ahinla ana kihol in, tuna hin, umbrella hin, ikikhu ho hi. Kipa, tuna hi kipa um tah. Insung, khosung VA authority member ho koma thumna kinei in. Amahon jong kipah tah in, in pe jiuvin achunga kipa thu kahin phong in ahi. Chukit tah jongle, tuni tu chunga, ahung natoh vai, ana kihopna dungjuiya, tute hi ngaichatna ahin, tute ho, ahung kihol in, ahung kisei in ahile, amaho jong kipah tah in, tuchan tuin, tham thei le, atham diu te ho tham thei a um jiuvin amaho chunga insung miten kipa thu kahin phong uvin. Aban kit a, tuchung, chulai a hi kin thempu ana kiti in. Ahinla, ahi chu ahi ma ahitan. Ama kin thempu hi, ama dinga, Pi Chong dinga apalen ahin. Palen ahin, ama mi ahoubung lang chu ana kisei chu, ana kisei lou ahitan. Ahinla pa, palen in tu chunga, boina hahsatna tampi ana dalha a, achilai program chai thei a um jeh in, Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Abana, ahung kalsong tunia ingailu ho, hung kalsong jouseu. Nu Lamchoppi na le, Samasa thana ahung kalsong ho jouse jole. Ankong kisemin, ngailutna ankong, Ineh khom cheh diuvin, Pakai min in kahin temin. An ne lou va che lou diu, neh soh kei ding u kam khat cha jong neh soh kei diuvin, Pakai min in kahin tem kit in. Abana, tuchung kimanchahna sung uva, insung mi lang hihen lang, koi lang hijongle, ibol khel, itoh khelna jouse u Pakai min in kingaidam u hiteuvin. Kei jong thu jong tam sei jong kahin hepon. Sei ma bang chun, itu phat Cheikol na hung hitan, ijole, ankong kisem hi mipi hon, ngailu tah in nei khompi, nei songkhompi diuvin, Pakai min in kahin tem uve. Kasei nom hichan chu tante, kipa e. Kipa umin, tuchung hi houlim khalou pehbe ho jong, houlim kajan hile them thei lheh jing uvin. Kakipah lheh jingin, ngaithem jong chu houlim khalou ham kati le hung dindoh le nal jel jingin. Ama chun kipa thusei lang geidoh hitam. Tuin phat chaitaona hi insunga tubulpa ahin, U Helun, ama phat kahin pen, aman taona man chai chai le nom diu a, ini kichol diu nalai dan hi. Tuin phat chaitaona mang ding pa nakou tin, bolkhel keiya kona um kha le lungset tah in nei ngaidam uvo. Phat hoi chai thei jal uvin, Pathen thangvahna min ibon ding u tina kin taona mang e. Hung tao nge na. O Pathen, thangvahna, vahchoina, tunin nang kapen ahi. Mihem in program kagon ho, nangin jan hi khat vin a pena kagon te ho nangin lolhinna neipeuvin tunin. Hitobang pate pute ho chonna ka custom jui thei dinga, tunia hitobang insunga kona chanu lharohna kin kagon te ho nangman neilolhinsah uvin, tu phat tan jong hitobang naphatna imu a tunia jong lhagao neipi uva phat hon chai thei dinga, eikoi jal thangvahna nang kapen ahi. O Pathen, tunia nangin neipui jal uva, hitobang phat neijaosah uva, tua jong kilharoh thei dinga phat khat chai thei neikoi jal uva, namin theng thangvah'n, mabana jong nalhagao neivopsah lai diuvin, naheng kipa thuseiyin huhhingpu Jesu mina koma kataovin ahi. Amen. Sun le jo ngailou umlou, gol le pai ngailou umlou. Hijongle Pathen gonsa, majon insung hijon meitan. Chetan lon hin longlou jenin boinu, phattheina lhingset